בעזר השם ראש השנה דף כ"ה, מיר הייבן אן דף כ"ד עמוד ב', די לעצטע פאר ווערטער אינעם עמוד די משנה, זאגט די הייליגע משנה, מעשה שבאו שניים, ס'איז געקומען צוויי עדים מעיד זיין זיי האבן געזען די לבנה, ואמרו זיי האבן געזאגט אזוי, ראינוה שחרית במזרח, מיר האבן עס געזען אינדערפרי די לבנה איז געווען בצד מזרח, מיר גייען אריבער דף כ"ה עמוד א', וערבית במערב, און ביינאכט שקיעה צייט 12 שעה שפעטער האבן מיר געזען די לבנה אין צד מערב. אמר רבי יוחנן בן נורי עדי שקר הם, די עדות זענען זיכער עדי שקר ווייל ס'קען נישט זיין וואס זיי זאגן. פארוואס קען עס נישט זיין? איז רש"י די ערשטע פשט ברענגט בשם זיינע רעביס אז זיי האבן גערעדט וועגן די אלטע לבנה און וועגן די נייע לבנה. זיי האבן געזאגט די אלטע לבנה האבן מיר געזען אינדערפרי בצד מזרח, און שפעטער די נייע לבנה האבן מיר געזען ביי די שקיעה צייט בצד מערב. האט רבי יוחנן בן נורי געזאגט אז ס'איז עדי שקר, ווייל ס'קען נישט זיין אז אזוי גיך זאל זיך נתחדש ווערן די לבנה, מיר האבן געהאט אין דף כ"ה עמוד ב' אז ס'איז דא 24 שעה וואס מ'זעט נישט קיין שום לבנה, 24 שעה מכסיא סיהרא, איז דאס איז פשט אין רבי יוחנן בן נורי, איז זיכער זיי זענען עדי שקר. רש"י אבער פרעגט אפ די פשט צוליב די שטיקעלע גמרא, די אנהויב די גמרא מ'וועט זען שפעטער, איז רש"י ברענגט נאך א מהלך אז זיי האבן גערעדט וועגן די זעלבע לבנה, די נייע לבנה, און זיי האבן געזאגט מיר האבן עס געזען אינדערפרי די נייע לבנה בצד מזרח, שפעטער האבן מיר עס געזען נאכאמאל ביינאכט בצד מערב, און רבי יוחנן בן נורי האט געזאגט אז זיי זענען עדי שקר, וויבאלד אז עס קען נישט זיין אז ס'זאל גיין אזוי גיך, די מסלול פון די לבנה נעמט לענגער, די לבנה קען נישט זיין אז מיר זעען אים אינדערפרי אין צד מזרח, און ס'גייט אזוי גיך אז מיר קענען עס זען בצד מערב ביי די שקיעה, דאס איז די סיבה פארוואס עס איז עדי שקר ווי רבי יוחנן בן נורי זאגט. זאגט ווייטער די משנה, כשבאו ליבנה קיבלה רבן גמליאל, אבער ווען זיי זענען געקומען אין יבנה צו די בית דין, איז רבן גמליאל האט זיי יא מקבל געווען. נו פארוואס האט ער זיי מקבל געווען? איז דא דא צוויי מהלכים אין ראשונים, רש"י לערנט אז רבן גמליאל האט זיי מקבל געווען ווייל ער האט געהאלטן אז ס'איז יא שייך, רש"י בויט עס אויף די גמרא די ערשטע שורה שטייט, תניא אמר להם רבן גמליאל לחכמים, כך מקובלני מבית אבי אבא, פעמים שבא בארוכה ופעמים שבא בקצרה, ס'איז יא שייך אז ס'זאל אמאל גיין אזוי גיך, אמאל גייט עס אין א לענגערע מסלול און אמאל אין א גיכערע מסלול, צוליב דעם האט רבן גמליאל זיי אנגענומען. דער רמב"ם אבער אין פירוש המשניות לערנט אנדערש, ס'איז זייער א אינטערעסאנטער לשון הרמב"ם, דער רמב"ם זאגט, באמת קען עס נישט זיין, רבן גמליאל האט זיי אנגענומען ווייל ער האט נאר אנגענומען א חלק פון זייערע עדות, ס'הייסט ער האט אנגענומען אז זיי האבן געזען די נייע לבנה, ער האט געוואוסט אז על פי חשבון האבן זיי געקענט טאקע זען די נייע לבנה, האט ער אנגענומען אז דאס וואס זיי זאגן אז זיי האבן געזען די נייע לבנה, איז במערב האבן זיי עס געזען די נייע לבנה, בדרך כלל קען מען עס זען בצד מערב, איי זיי זאגן אינדערפרי האבן זיי עס געזען במזרח, דאס האקן זיי אין קאפ, דאס איז דאס איז נישט ריכטיג, דאס איז שטותים, די רמב"ם זאגט זייער זייער שארף אז ס'קען נישט זיין אזא מציאות, מיר זאגן די לשון פון די רמב"ם, ער זאגט מן הנמנע בתכלית המניעות, ס'קען נישט זיין, לא יתחייב בשום פנים, ואין מאמין זה אלא אדם עם הארץ ממש בתכלית הטיפשות. נאר אזא מענטש קען גלייבן אז ס'קען גיין אזוי גיך, לא י, נאר א מענטש וואס איז לא ירגיש מן הגלגל, ער איז נישט מרגיש, ער ווייסט נישט ווי ס'ארבעט, אלא כמו שירגיש השור והחמור. אזא שארפע לשון זאגט דער רמב"ם. זאגט אבער דער רמב"ם, אף על פי כן האט רבן גמליאל זיי אנגענומען, נישט ווייל ער האט געגלייבט די אנדערע חלק פון זייערע דיבורים, ער האט געגלייבט אז זיי האבן געזען די נייע לבנה בצד מערב, דאס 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 רעדן זיי די זאך, און זיי האבן צוגעלייגט עפעס א נארישקייט. איז די זאך וואס זיי לייגן צו מוז איך נישט אננעמען, איך נעם אן די נארמאלע זאך און די אנדערע זאך איז איז נאך א זאך. אנדערע ראשונים זאגן א שפראך אז ס'איז כאילו עדים קומען אין בית דין און זיי זאגן צוויי זאכן, איך האב געזען די נייע לבנה און איך האב געזען ספינה פורחת באוויר. וועל איך נישט אננעמען די חלק וואס זיי זאגן זיי האבן געזען די נייע לבנה, זיי האבן דאך געזאגט גוטע עדות. און דאס איז פשט וואס רבן גמליאל האט זיי אנגענומען, ווייל ער האט געזאגט אז איין חלק פון זייערע ווערטער רעדן זיי צו די זאך. מיר זעען מער אין די גמרא. זאגט ווייטער די משנה, ועוד באו שניים, ס'איז געווען אמאל א אנדערע זאך, צוויי עדים זענען געקומען ואמרו ראינוה בזמנו, זיי האבן געזאגט זיי האבן עס געזען בזמנו, ס'הייסט זיי האבן עס געזען אין די נאכט פון ל' אור לל' פון די פריערדיגע חודש, למעשה וואס איז געשען שפעטער ובליל עיבורו לא נראה, ס'הייסט מוצאי ל' אור לל"א האט קיינער נישט געזען די לבנה, איז רש"י זאגט אז היו מצפים בית דין והעם, אלע האבן געווען זיכער מען גייט זען די לבנה, מען האט מצפה געווען, מען האט גארנישט געזען, הגם די עדים האבן געזאגט זיי האבן עס געזען, קיינער האט עס נישט געזען, וקיבלן רבן גמליאל, רבן גמליאל האט אף על פי כן האט רבן גמליאל זיי אנגענומען, ער האט געזאגט מען זעט נישט די לבנה איז איין זאך אבער איך האב געהאט עדים וואס האבן מעיד געווען, האט ער יא אנגענומען זייערע עדות. אמר רב דוסא בן הורקנס, עדי שקר הן. עס איז דאך נתברר געווארן אז זיי רעדן נישט צו די זאך, אז זיי רעדן עדות שקר, ווייל מען זעט דאך אז אפילו א נאכט שפעטער איז נישטא קיין שום לבנה, לכאורה וואלט מען שוין געדארפט זען די לבנה. היאך מעידים על האישה שילדה ולמחר כרתה בין שיניה? אז מיט מעיד זיין אז א אישה האט געהאט א קינד, שפעטער נאכדעם וועט מען זען אז זי איז נאך אין א מצב וואס זי איז מעוברת, ס'קען דאך נישט זיין אזא זאך, די זעלבע זאך, דו זאגסט אז די לבנה איז שוין געבארן געווארן די נייע נעכטן, און שפעטער א נאכט שפעטער זעט מען נאך אז נאך אלץ נישט, איז מוז זיין די עדים זענען געווען עדי שקר. כ'האב געזען פון רב צדוק, ער ברענגט עס אין פרי צדיק אויף שבת החודש, זאגט אז די לבנה די נייע איז מקבל דעם אור פון די משפיע, ער זאגט אזוי ווי אז ס'ווערט געבארן א נייע קינד, איז פאר דעם איז דאס מדמה אזא סארט משל, ס'איז נישט סתם א משל, נאר ס'איז דומה די משל צו דעם נמשל. אזוי האט רב דוסא בן הרכינס געזאגט, נישט געוואלט אננעמען וואס רבן גמליאל האט גע'פסק'נט, רבן גמליאל איז געווען די נשיא און ער האט געמאכט ראש חודש, און רב דוסא האט עס נישט געוואלט אננעמען. למעשה רבן גמליאל האט געהאלטן אז ס'איז נישט קיין ראיה פארוואס מ'זעט נישט די לבנה, ווייל ס'קען זיין אנדערע סיבות פארוואס מ'זעט נישט די לבנה, אבער רב דוסא האט געהאלטן אז אויב מ'זעט עס נישט איז א ראיה אז ס'איז עדות שקר. יעצט די גמרא, די משנה דערציילט אונז אז די מעשה האט זיך מתפתח געווען, אמר לו רבי יהושע, רבי יהושע וואס ער איז געווען די אב בית דין, איז אויך געווען א גרויסע גדול אין לערנען, איז ער איז געווען אביסל אפילו א רבי פון רבן גמליאל, האט רבי יהושע געזאגט רואה אני את דבריך, איך האלט אזוי ווי רב דוסא, אז לכאורה ס'איז עדות שקר, מען דארף אפשטופן ראש חודש מיט איין טאג. יעצט רבן גמליאל איז געווען דער נשיא, ס'האט אים זייער שטארק געארט אז אויב מענטשן וועלן וועלן נאכגיין רבי יהושע קען ווערן אין כלל ישראל צוויי קבוצות, ווייל מענטשן, ס'איז געווען א צד אז ווייל רבי יהושע איז געווען א אב בית דין, שלח לו רבן גמליאל, האט רבן גמליאל געשיקט פאר רבי יהושע גוזרני עליך שתבוא אצלי, זאלסט קומען צו מיר במקלך ובמעותיך ביום הכיפורים שחל להיות בחשבונך, זאלסט מחלל זיין יום כיפור, זאלסט קומען און זאלסט מטלטל זיין מעות, כי אלע זאלן, זאל מען זאל וויסן פון דעם. אז ס'איז נישט ריכטיג דיין יום כיפור. איך האב געזען ברענגען אז ער האט אים נישט געהייסן ער זאל פאסטן א טאג פריער, ווייל ער האט געוואוסט אז רבי יהושע וועט פאסטן, ווייל רבי יהושע וועט מחמיר זיין, אבער ער האט געוואלט אז רבי יהושע זאל מיקל זיין און די טאג שפעטער זאל ער נישט האלטן יום כיפור, ער זאל נישט האלטן קיין צוויי טעג יום כיפור, ס'זאל זיין 100 פראצענט קלאר אז נאר איין טאג איז יום כיפור, ווי דער נשיא האט מחמיר געווען ווי דער בית דין, און נישט אז עס זאל זיין דא קבוצות און מ'זאל אנהייבן מאכן דא קבוצות קבוצות ביי אידן. הלך ומצאו רבי עקיבא מיצר, שפעטער איז געגאנגען רבי עקיבא און האט געטראפן רבי יהושע אז ער איז געווען צובראכן. אמר לו, האט רבי עקיבא געזאגט פאר רבי יהושע, איך ווייס פארוואס דו ביסט צובראכן, ווייל רבן גמליאל איז גוזר אויף דיר אז דו דארפסט מחלל זיין יום כיפור לפי דיין חשבון, אבער יש לי ללמוד שכל מה שעשה רבן גמליאל עשוי, איך האב א לימוד אז רבן גמליאל אפילו לאמיר זאגן ער האט געהאט א טעות, אבער אויב די בית דין איז קובע און רבן גמליאל איז דער נשיא פון בית דין, האט עס א משמעות און ס'ווערט טאקע נקבע, איז הייסט עס נישט קיין חילול יום כיפור, שנאמר אלה מועדי השם מקראי קודש אשר תקראו אותם, וואס וואס מען זאל וואס מען דארף קורא זיין שם מקודש אויף דעם, איז מען לערנט פון דעם פסוק בין בזמנן בין שלא בזמנן, דאס מיינט אז עס שטייט אשר תקראו מיינט דאס אז בית דין זיי זענען עס קובע, און די תורה האט אוועק געשטעלט אז בית דין האט די כח, איז רבן גמליאל האט אזוי געזאגט ווערט דעמאלטס יום כיפור, און רבי עקיבא איז ממשיך אין לי אלא מועדות. עס הייסט ער פירט אויס אין לי מועדות אלא אלו, דאס זענען די מועדות און נאר דאס זענען די מועדות, און אפילו אויב ס'איז געווען געבויט על פי טעות. נו, מיט דעם האט רבי עקיבא בארואיגט רבי יהושע, יעצט איז רבי יהושע געגאנגען צו רבי דוסא, וואס רבי דוסא איז אויך געווען איינער וואס האט זיך געוואלט דינגען מיט רבן גמליאל, מלא אצל רבי דוסא בן הורקנס, אמר לו, האט רבי יהושע געזאגט פאר רב דוסא, הער זיך איין, מיר מוזן זיך בייגן צו רבן גמליאל, ווייל אם באים אנו לדון אחר בית דינו של רבן גמליאל, אויב מיר ווילן דן זיין אז אפשר מאכן זיי א טעות, צריכין אנו לדון אחר כל בית דין ובית דין שעמד מימות משה ועד עכשיו, אפשר יעדע בית דין קען מען אנהייבן טראכטן זיי האבן געמאכט א טעות. נאר וואס, אוודאי קען מען נישט און מען טאר נישט, און מען דארף אפ, די תורה זאגט מען דארף פאלגן די בית דין, מען דארף נישט מאכן קיין חשבונות, אז אזוי די בית דין געזאגט, דארף מען אזוי פסק'נען. די ראיה אז די תורה וויל אזוי שנאמר ויעל משה ואהרן נדב ואביהוא ושבעים מזקני ישראל, די תורה זאגט נישט ווער איז געווען די שבעים זקנים, ולמה לא נתפרשו שמותיהן של זקנים, אלא ללמד שכל שלשה ושלשה שעמדו בית דין על ישראל הרי הוא כבית דינו של משה, און ס'האט אלע דינים און מ'קען זיך פארלאזן אויף זיי. איז געגאנגען שפעטער רבי יהושע מיט רבי דוסא, נטל מקלו ומעותיו בידו, ער איז געגאנגען און גענומען די מקל און מעותיו בידו, והלך ליבנה אצל רבן גמליאל ביום שחל יום הכיפורים להיות בחשבונו. רבי יהושע האט זיך טאקע מכניע געווען. כ'האב געהערט א דיוק, כ'האב נישט געזען אין א ספר, אבער כ'האב געהערט אז ס'שטייט דא ביי די מעותיו מעותיו בידו, און פריער איז נישט געשטאנען אז די מעותיו מוז זיין בידו, דאס מיינט אזוי, רבן גמליאל האט אים געזאגט דו מוזט מחלל זיין, אבער רבי יהושע האט נישט געמוזט אז די געלט זאלן זיין בפרהסיא, ער האט געקענט לייגן די געלט אין א קעשענע צו וואס, די מקל האט מען נישט קיין ברירה ס'מוז מען זען, אבער די מעות מוז מען נישט זען, אבער רבי יהושע האט געוואלט טאקע מקיים זיין אז אלע זאלן זען אז ער איז זיך מכניע פאר רבן גמליאל, האט ער געהאלטן די מעותיו בידו און אזוי איז ער געגאנגען צו צו יבנה צו רבן גמליאל. די משנה פירט אויס, עמד רבן גמליאל ונשקו על ראשו, אמר לו בוא בשלום רבי ותלמידי, רבי בחכמה, ווייל רבי יהושע איז טאקע געווען א רבי וואס האט אויסגעלערנט אפילו פאר רבן גמליאל, טרעפן אין אנדערע פלעצער אז די תלמידים פלעגן פרעגן פון רבי יהושע פאר זיי פלעגן פרעגן פון רבן גמליאל. איז מיט דעם הייסט ער רבי, אבער ער האט אים צוגעגעבן דעם תואר ותלמידי, שקיבלת את דברי, אז דו האסט געקענט אזוי גיין און זיך מכניע זיין און מקבל זיין וואס דער נשיא זאגט, האט אים אנגערופן רבי ותלמידי ונשקו על ראשו. זאגט די גמרא, תניא אמר להם רבן גמליאל לחכמים, כך מקובלני מבית אבי אבא פעמים שבא בארוכה ופעמים שבא בקצרה. איז מ'וועט נאכאמאל איבערחזר'ן, טאקע בקצרה, די שורה האט צוויי מהלכים, רש"י לערנט אז דאס איז א ביאור אין וואס רבן גמליאל האלט אז עדים וואס האבן געזאגט זיי האבן געזען לבנה שחרית במזרח וערבית במערב, קען זיין אז ס'זאל האבן א פשט, פארוואס? ווייל ס'איז דא אמאל וואס די לבנה גייט גיכער, פעמים שבא בקצרה, איז דאס איז די פשט פון רש"י, און וואו זעט מען דאס? רש"י אין די משנה איז אזוי מסביר. די רמב"ם אבער וואס האט געלערנט אז רבן גמליאל האט זיי אנגענומען נישט ווייל ס'קען זיין אזא זאך, נאר ער נעמט זיי אן ווייל מיר נעמען נאר אן איין חלק, אז זיי האבן געזען לבנה במערב, די חלק פון מזרח איז סתם שטותים, איז דא וועט די רמב"ם לערנען אז ס'איז א צוגעלייגטע שטיקל וואס האט נישט קיין שייכות מיט די משנה, און ס'איז נישט וואס ער קומט דא מיט דעם מסביר זיין די משנה, ער קומט זאגן א הלכה, זאלסט וויסן א הלכה אז די מסלול פון די לבנה איז נישט אלעמאל די זעלבע, אמאל איז דאס בארוכה און אמאל איז דאס בקצרה. אמר רבי יוחנן, מאי טעמא דבי רבי, ס'הייסט וואו קען מען טרעפן א רמז אין א פסוק ווי דער יסוד פון רבי, ס'הייסט דבי רבי ווייל ס'קומט פון די משפחה פון רבי, עס איז רבן גמליאל געווען א אייניקל פון רבן גמליאל הזקן וואס איז געווען פון א אייניקל פון רבי, וואס איז דער טעם פון דעם דכתיב, די פסוק שטייט אזוי, פסוק זאגט אין תהילים עשה ירח למועדים שמש ידע מבואו, איז די גייט ארויף אויף די אייבישטער אז די אייבישטער האט באשאפען די אלע ירח מיט די שמש די אייבישטער ווייסט וואס דאס איז שמש הוא דידע מבואו ירח לא ידע מבואו איז די די דרש פון דעם גייט ארויף אויף מענטשן אז אפילו אויב ס'איז דא מענטשן וואס זיי קענען אויסחשבונען די מסלול פון די שמש ס'איז גרינגער צו וויסן דעם סדר פון דעם שמש אבער די לבנה האט אין זיך א גרעסערע חכמה ס'איז א גרעסערע סוד איז די לבנה פעמים בארוכה ופעמים בקצרה, ס'איז נישט אלעמאל מיט דעם זעלבן סיסטעם, איז סאך ווינציגער מענטשן קענען עומד זיין אויף דעם, פארדעם איז דאס מרומז אין דעם פסוק אז שמש ידע מבואו, מענטשן קענען חשבונ'ען וואו די שמש איז אבער ירח איז שווערער. ציילט די גמרא א אינטערעסאנטע מעשה, רב חייא, רב חייא, רב חייא חזייה לסיהרא דהוה קאי בצפרא דעשרים ותשעה, ס'איז אמאל געווען רב חייא האט געזען די לבנה, די אלטע לבנה, אז ס'שיינט, אין די אין די פרי פון די פון די 29 טאג פון די אלטע חודש. שקל קלא, האט ער גענומען א שטיקעלע ערד, פתק בה, האט ער געווארפן אויף די לבנה, אמר, לאורתא בעינא לקדושי בך, ביינאכט וויל איך דאך דיר מקדש זיין, ואת קיימת הכי, און דו באווייזט זיך אזוי, זיל איכסי, גיי באהאלט זיך. איז עס אינטערעסאנטע זאך, כאילו געווארפן צו באהאלטן די לבנה, וואס האט ער געוואלט מיט דעם? רש"י איז מסביר אז עס איז געווען אזא סארט אלול וואס מען האט געוואלט וואס ער האט געוואלט מאכן פרי ראש השנה, הגם אז בעצם וואלט געקענט זיין ראש השנה וואלט געדארפט אויסקומען שפעטער. די צורך פון דעם איז געווען ווייל ווען ער וואלט נישט געמאכט פרי ראש השנה וואלט די יום כיפור אויסגעקומען צמוד צו שבת, און ס'וואלט נישט געטויגט ווי מיר האבן געהאט אין די סוגיות פריער, מתיא, ירקיא, ווען יום כיפור איז לעבן שבת וויל מען נישט וויל בית דין נישט. עס איז דא א דין אז אויב מען וויל מאכן פרי ראש השנה, מאיימים על העדים, מען קען מאיים זיין אויף די עדים זיי זאלן מעיד זיין אפילו פאר די צייט, און מען קען מאכן ראש השנה אביסעלע פריער, איין טאג פריער, מיר האבן געהאט די הלכה פריער אין די מסכתא. אבער ס'איז מוגבל די הלכה אז אויב מען זעט די לבנה אין די נאכט פון יום ל', די אלטע לבנה, איז די טאג קען מען נישט מאיים זיין, ווייל דאס איז שוין מוכרח אז ס'געהערט צו די פריערדיגע חודש, ס'איז דא א תנאי אז מען זאל נישט זען די אלטע לבנה, מינימום זאל מען נישט זען די אלטע לבנה, יעצט ער האט געזען ביום כ"ט אז די אלטע לבנה קען מען נאך זען, איז ער געווארן בלחץ אז ביינאכט וועט מען נאך קענען זען די אלטע לבנה, וועט נישט חשבון נישט שטימען וועט מען נישט קענען דא מאכן ראש השנה, האט ער כאילו האט געווארפן קלא פתק געזאגט באהאלט זיך, דאס איז די מעשה. דערציילט די גמרא די המשך, אמר ליה רבי לרב חייא, ס'איז דא א פלאן, דאגה נישט, זיל לעין טב, גיי צו א פלאץ וואס הייסט עין טב, וקדשיה לירחא, און זיי דארטן מקדש דעם חודש. איז רש"י מסביר, אז די גאנצע פראבלעם וואס ער האט געהאט איז נאר געווען אין די פלאץ, וויבאלד ער האט געדייגעט אז מענטשן וועלן וועלן מרנן זיין אויף אים, די בני עירו וועלן זאגן, ווי קענסטו דא מאכן חודש אויב היינט ביינאכט מען זעט די אלטע לבנה? אבער אויב ער וועט גיין אין א צווייטע פלאץ, דעמאלס איז נישט דא קיין פראבלעם. ווייל אין יענע פלאץ זעט מען נישט די לבנה, און אין א פלאץ וואס מען זעט נישט די לבנה, ס'וועט נישט זיין קיין רינון, דארטן איז יא דא א וועג וואס מען קען מאיים זיין אויף עדים, און דארטן קען מען מקשר זיין די חודש פרי. האט ער אים געזאגט גיי אין עין טב, אין עין טב האט מען נישט געזען די לבנה, כנראה זיי האבן געוואוסט לפי די חשבונות אז דארטן זעט מען נישט די לבנה ביום בליל כ"ט, בליל ל' הייסט דאס, און האט אים געשיקט דארטן. דערציילט די גמרא אז רבי האט געזאגט פאר רבי חייא, שיק מיר א סימן אז דו האסט מקדש געווען דעם חודש, וואס זאל זיין די סימן, שלח לי סימנא, שיק מיר א צעטעלע וואס שטייט דארטן שטייט דוד מלך ישראל חי וקיים. וואס עפעס דעם צעטל? איז רש"י זאגט, ווייל דוד איז נמשל כלבנה, דער פסוק אין תהילים כסאו כשמש נגדי כירח יכון לעולם, איז דאס איז א דוד איז נמשל לבנה, ער וויל אים זאגן מיט דעם אז חי וקיים די לבנה די נייע איז שוין נתחדש געווארן, ס'איז געבארן געווארן, דאס איז באמת מרמז אויף דעם ענין פון קידוש פון די נייע לבנה. מען זאגט דאס אין קידוש לבנה, דוד מלך ישראל חי וקיים, ס'טאקע נעמט זיך פון דא, ווייל דוד האט א שייכות מיט די לבנה, פאר דעם דערמאנט מען עס ביי קידוש לבנה. מער איז דאס בעצם על פי קבלה, ס'איז דא רבי יוסף ענגל ברענגט אז על פי חכמת האמת זאגט ער, איז די עיקר ענין פון קידוש החודש מיינט מען צו די ספירת המלכות שלמעלה, דאס מיינט מען צו מקדש זיין, איז מיר זענען מקדש דורך די לבנה התחתונה וואס דאס איז מרמז אויף די מידת המלכות, איז זאגט ער דוד מלך ישראל חי וקיים דאס איז אויך דעם ספירת המלכות, און דאס האט ער געמיינט מיט דעם צו זאגן, דאס האט ער געמיינט צו שיקן. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן פעם אחת נתקשרו שמים בעבים ונראית דמות ס'איז געווארן פארוואלקענט ונראית דמות לבנה ב-29 לחודש, עס האט אויסגעזען כאילו אז ס'איז דא א נייע לבנה, כסבורם העם לומר אז ס'דארף שוין זיין ראש חודש היינט ביינאכט, וביקשו בית דין לקדשו, אמר להם רבן גמליאל כך מקובלני מבית אבי אבא, אין חידושה של לבנה פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי שעה וע"ג חלקים, פון איין מולד צו די צווייטע מולד ממוצע מוז דורכגיין 29 מיט א האלבן טעג און תשצ"ג חלקים, ס'איז די זעלבע חשבון וואס די גמרא ברענגט דא, 793 חלקים, איז האט ער געוואוסט אז ס'קען נאך נישט זיין די נייע מולד, ס'איז א טעות דא וואס מענטשן מיינען אז מ'קען שוין מקדש זיין, וואס האט רבן גמליאל געטון א א תרבולי תרבולות מ'זאל נישט קענען מקדש זיין, ציילט די גמרא ואותו היום מתה אמו של בן זזא, עס איז געשטארבן די אמו והספידה רבן גמליאל הספד גדול, לא מפני שראויה לכך, נישט ווייל באמת איז זי געווען ראוי, אלא כדי שידע האדם שלא קידשו בית דין את החודש, ראש חודש טאר מען נישט מספיד זיין, אבער ער האט מספיד געווען מ'זאל וויסן זיכער ס'איז נישט ראש חודש היינט. זאגט ווייטער די גמרא הלך רבי עקיבא מיצר, ומצאו מיצר, איז אין די משנה אליינס איז נישט קלאר אז רבי עקיבא האט געטראפן אז רבי יהושע איז געווען צובראכן, ס'קען זיין אפשר פארקערט רבי יהושע האט געטראפן רבי עקיבא, איבעיא להו מי מיצר רבי עקיבא מיצר רבי יהושע מיצר, תא שמע, דתניא אין די ברייתא האבן מיר געלערנט טאקע מער בהרחבה, הלך רבי עקיבא ומצאו לרבי יהושע כשהוא מיצר, דא שטייט בפירוש אז רבי עקיבא האט געטראפן רבי יהושע וואס ער איז געווען צובראכן, אמר לו רבי מפני מה אתה מיצר, אמר לו עקיבא, ראוי לו שיפול למיטה י"ב חודש ויגזור עליו גזירה זו, איך בין מסכים מיט רבי יהושע געזאגט צו זיין קראנק און אין בעט 12 חדשים אבי איך זאל נישט דארפן האבן דעם גזירה פון דארפן מחלל זיין יום כיפור, דער מהרש"א לייגט צו אז ער האט געמיינט אז אלע ימים טובים זאל מען נישט דארפן מחלל זיין, ס'איז לפי די חשבון אפשר וועט זיך בייטן די ימים טובים, האט ער געזאגט איך וויל נישט, זאל בעסער ליגן אין בעט און זיין קראנק א גאנץ יאר און נישט דארפן מחלל זיין יום טוב. אמר לו רבי תרשני לומר לפניך דבר אחד, האט רבי עקיבא געזאגט פאר רבי יהושע, לאז מיר, איך וויל דרש'ענען א לימוד פאר דיר. איז די לימוד האבן מיר באמת געזען אין די משנה, אבער מיר האבן עס געזען אביסעלע אנדערש, דא שטייט עס מער בהרחבה. האט ער אים געזאגט, איך וויל דיר זאגן א לימוד וואס דו אליינס האסט אונז אויסגעלערנט. אמר לו אמור, זאג. אמר לו הרי הוא אומר שטייט אין פסוק, אתם, אתם, אתם. באמת, ס'איז דריי אנדערע פסוקים, און אין אלע פון די פסוקים שטייט אותם, ס'שטייט אין די פסוקים אשר תקראו אותם במועדם, ס'שטייט אשר תקראו אותם מקראי קודש, צוויי מאל שטייט אשר תקראו אותם מקראי קודש אין אנדערע פסוקים, אבער אלעמאל שטייט אותם אן א ו', ווייל ס'שטייט אותם אן א ו', לערנען מיר אז ס'איז כאילו ס'שטייט אתם, ג' פעמים אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים, אתם אפילו מוטעים. אז אויב אתם מיינט אז בית דין שטעלט עס אוועק דעם חודש, אפילו אויב זיי שטעלן עס אוועק ווייל זיי זענען געהאט א טעות, ווייל עדי שקר האבן זיי מתיר געווען, אפילו עס איז געקומען עדי שוגג אן עדי שקר, סתם זיי האבן זיך טועה געווען אין דעם חשבון זיי האבן געמיינט אז עס איז דא דא א לבנה, אבער די תורה זאגט אשר תקראו אותם מקראי קודש, אז אז איר שטעלט אוועק, אתם שטעלן אוועק אז היינט איז ראש חודש, ווערט היינט ראש חודש, ווערט די מועדות נקבע על פיהם. זאגט די גמרא בלשון הזה אמר לו, רבי יהושע האט געזאגט פאר רבי עקיבא, עקיבא, ניחמתני ניחמתני, אזא געוואלדיגע לימוד, איז דאס נישט קיין חילול יום כיפור, און צוליב דעם האט ער זיך טאקע איבערגעדרייט און געגאנגען צו רבן גמליאל. ס'איז דא א מורא'דיגע ווארט פון די קוזמירער, רבי יחזקאל קוזמירער האט געזאגט. דער לימוד וואס עס שטייט דא אתם אפילו מוטעים, אתם אפילו שוגגין, אתם אפילו מזידים שטייט, דער אתם איז אפילו אז דער עצם פסוק שטייט אותם, אבער פון דעם דרשה אז ס'פעלט א ו' ווערט דאס אתם, קען מען לערנען אזוי שטארק דעם לימוד אפילו מוטעים אפילו שוגגין. ווי געזאגט אז די תורה זאגט בנים אתם לה' אלוקיכם, זענען מיר קינדער צו די אייבישטער, דארטן שטייט טאקע אתם, נישט נאר מיט א דרשה, קען מען אוודאי דרש'נען אתם אפילו מזידים, אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מוטעים, אין וואס א מדריגה א איד געפינט זיך, ער איז נעבעך אמאל מוטעה, אמאל איז ער נעבעך א מזיד, אבער א קינד בלייבט ער, בנים אתם לה' אלקיכם איז אין יעדע מצב אפילו מזידים אפילו שוגגים. זאגט ווייטער די גמרא, בא לו אצל רב דוסא בן הרכינס, מורא'דיגע דיבורים, די גמרא זאגט אז רבי יהושע האט געטראפן רב דוסא, האט ער אים געזאגט, דעם זאך האט מען געהאט אין די משנה בקיצור, אז מיר מוזן אננעמען וואס יעדע בית דין זאגט, ברענגט עס דא די גמרא בהרחבה, תנו רבנן, למה לא נתפרשו שמותם של זקנים הללו, פארוואס איז די גמרא זאגט אז שלא יאמר אדם פלוני כמשה ואהרן, פלוני כנדב ואביהוא, פלוני כאלדד ומידד, ער וועט אנהייבן זאגן, ער איז נישט קיין דיין, ער איז נישט קיין בית דין, ער איז נישט קיין גדול, ער וועט אנפייפן אלעמען, פארדעם האט די תורה נישט געזאגט ווער זענען די זקנים, און די תורה האט געוואלט זאגן זאלסטו וויסן די מנהיגים פון דעם דור, אין די דור מוז מען אננעמען וואס זיי זאגן. ברענגט די גמרא נאך א לימוד אז מען דארף גיין בתר די מנהיגים פון די דור אין יעדן דור, ואומר ס'שטייט אין פסוק. איז די פסוק שטייט אין שמואל א' ויאמר שמואל אל העם אל העם השם איז דארטן שטייט אשר עשה את משה ואת אהרן אשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים נאכדעם שטייט אין די זעלבע אין שמואל א' דארטן פסוק שפעטער שטייט וישלח השם את ירובעל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל ויצל אתכם מיד אויביכם מסביב ותשבו בטח אזוי די פסוק איז די פסוק איז ווער איז דאס די דריי ירובעל בדן און יפתח, איז די גמרא זאגט ירובעל זה גדעון, ולמה נקרא שמו ירובעל שעשה מריבה עם הבעל, אז ער ער האט ער האט מלחמה געהאלטן און ער האט אויסגעריסן עבודה זרה, איז דאס איז געווען א געוואלדיגע שופט בישראל וואס האט געהייסן גדעון, בדן דאס איז שמשון, ולמה נקרא שמו בדן דאתי מדן ער קומט פון שבט דן. און ווער איז דאס יפתח? יפתח כמשמעו, יפתח האט נישט געהאט קיין אנדערע נאמען, די אמת איז אז יפתח איז געווען, יחסית איז ער געווען זייער א שוואכע מנהיג, וואס הייסט א שוואכע מנהיג? ער איז באמת געווען א גיבור, א שטארקע גיבור חיל, און שפעטער ווען בני עמון האבן געוואלט לוחם זיין מיט די אידן, איז די זקני גלעד שטייט דארט און זענען געקומען צו דער יפתח און האבן געזאגט ער זאל מלחמה האלטן, און בשכר זה וועט מען אים לאזן פירן, וועט מען מאכן א מנהיג, און שפעטער זעקס יאר איז ער געווען א מנהיג, אבער מען האט נישט געטראפן אז עס זאל זיין נבואה ביי אים, אבער עס ווערט דערמאנט אין די פסוק אז שמואל מיט די דריי, שטייט אין די פסוק וישלח ה' את ירובעל, בדן, יפתח, שמואל, די אייבערשטער האט געשיקט מנהיגים צו די דור, און שמואל שטייט צוזאמען מיט זיי, מיט די דריי. און מיר גייען אריבער כ"ה עמוד ב', ואומר, און אז מיר וועלן דן זיין ווי גרויס שמואל איז, שטייט משה ואהרן בכהניו ושמואל בקוראי שמו, די תורה האט געזאגט אז שמואל איז שקול, שקל הכתוב, שמואל איז שקול אזוי ווי משה ואהרן, אזוי אזוי זאגט מען דאך שמואל בקוראי שמו פונקט אזוי ווי משה ואהרן. יעצט אויב שמואל איז אזוי ווי משה ואהרן איז שמואל די גרעסטע מדריגה פון א מנהיג. און אין די זעלבע פסוק רעכנט אויס די אייבערשטער אז ס'איז דא מנהיגים, ס'איז דא שמואל, ס'איז דא בדן, ס'איז דא יפתח. זאגט די גמרא שקל הכתוב שלושה קלי עולם כשלושה חמורי עולם. די תורה האט שוקל געווען שמואל אזוי ווי די די אנדערע, תורה רופט די גמרא רופט זיי אן קלים, הגם אוודאי זענען זיי געווען גרויסע מענטשן, אבער ביחס צו שמואל רעכנען זיי זיך קלים. דער מהרש"א זאגט בעיקר גייט עס ארויף אויף יפתח, וואס מען טרעפט נישט אז ער האט בכלל געהאט א נבואה, און ער איז געווען א בן זונה, איז בעיקר מיינט עס אויף אים, און די תורה לייגט אים צוזאמען מיט די מיט שמואל, לומר לך ירובעל בדורו כמשה בדורו, בדן בדורו, ס'איז די מנהיגים אין זייער דור, ס'איז אזוי גרויס אזוי ווי משה, בדן בדורו כאהרן בדורו, יפתח בדורו כשמואל בדורו, אפילו אויב יפתח איז די מנהיג, אבער אז ער איז די מנהיג איז אזוי ווי שמואל איז די מנהיג ללמדך, שאפילו קל שבקלים, ונתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא כאביר שבאבירים, אזוי ווי די שטערקסטע מנהיג, און מען דארף זיך מכניע זיין צו דעם מנהיג, און צוהערן צו דעם מנהיג, די תורה איז דיר מגלה אז יפתח בדורו כשמואל בדורו. געזען א שיינע זאך אמאל איז ביי די ביי די חתם סופר געווען מענטשן וואס האבן גערעדט בשבחו און די חתם סופר האט געהערט אז ער איז געווען לא ניחא ליה האבן זיי געזאגט פאר די חתם סופר אז עס שטייט דאך יפתח בדורו כשמואל בדורו איז וואס האסטו טענות יא דו ביסט יעצט די מנהיג ס'איז א מציאות איז ביסט אזוי גרויס כשמואל בדורו האט ער זיך אנגערופן בלשון צחות האט ער געזאגט וכי יפתח איש בור, שטייט כי יפתח איש בור אין די תורה, זי זאגט אז ס'איז דא ס'איז דא א מינימום וואס מען דארף זיין, ער האט כאילו געזאגט אויף זיך אז ער איז א איש בור, און מלשון פון די פסוק כי יפתח איש בור, אז מען דארף אבער עפעס דארף מען יא זיין, אבער על כל פנים כפשוטו אז מען איז א ריכטיגע אמת'ע פרנס איז נישט משנה אפילו קל שבקלים זאגט דארט די גמרא, שטייט פון רב צדוק אז דאס וואס עס שטייט יפתח בדורו כשמואל בדורו מיינט יעדע איינער וואס ער עפענט אויף א שער אין עבודת השם אין דעם דור, עפעס א וועג עפעס א מהלך פון דינען די אייבערשטער איז כשמואל בדורו, יפתח מלשון פותח שער. זאגט די גמרא ואומר, נאך א פסוק וואס מען זעט דעם ענין, וואס עס שטייט אין די תורה, ובשר לכהנים הלוויים ולשופט אשר יהיה בימים ההם. דארטן זאגט די תורה, והגידו לך את דבר המשפט, די שאלה איז וואס דארף די תורה זאגן אשר יהיה בימים ההם? אוודאי וכי תעלה על דעתך שאדם הולך אצל הדיין שלא היה בימיו, צו דען קען מען גיין ביי א דיין וואס איז נישט בימיו? הא אין לך לילך אלא אצל שופט שבימיו. ס'מיינט אז מ'זאל גיין בתר די שופט שבימיו. איז די אמת איז די גמרא איז דא מקצר. די קשיא איז קלאר, וואס דארף די תורה זאגן? וואס די תירוץ? יא, מען דארף גיין צו דעם שופט. אוודאי, דאס וואלט איך לכאורה אויך געוואוסט אז מען דארף גיין צו דעם שופט, וואס דען? איז באמת איז אין רש"י, רש"י לייגט צו א קנעטש, רש"י זאגט הרי לימדך הכתוב כאן, שאין לך לבקש אלא שופט שהיה בימיך, זאלסט אפילו נישט זוכן א צווייטע, ס'איז נישט קיין בדיעבד, טראכט נישט, אה, ווען איך וואלט געווען אין יענע דור, ווען ס'וואלט געווען א מנהיג, זוך נישט און טראכט נישט אז דו ביסט אין די דור, איז דאס איז דיין מנהיג, דארפסטו פאלגן דעם מנהיג פון די דור, יעדע דור האט זיך זיין מנהיג. זאגט ווייטער די גמרא ואומר, און עס איז זייער געשמאק ווי רש"י, אל תאמר, די גמרא איז ממשיך, אל תאמר מה היה שהימים הראשונים היו טובים מאלה, א מענטש זאל נישט טראכטען אזוי, רש"י פירט אויס דעם המשך, כי לא מחכמה שאלת על זה, זאלסט וויסן אז, טראכט נישט אז אמאל איז געווען בעסער, אמאל איז געווען גרעסערע דורות, איז געווען גרעסערע מנהיגים, היינט איז דא א שוואכערע דור, איז איז די מנהיגים פון די דור איז ספעציעל פאר אונזער דור. זאגט ווייטער די גמרא, נטל מקלו ומעותיו בידו תנו רבנן, כיוון שראה אותו רבן גמליאל געזען רבי יהושע עומד מכיסאו ונושקו על ראשו, אמר לו שלום עליך רבי ותלמידי, רבי שלימדני תורה ברבים, די משנה איז נישט געשטאנען ברבים, אנדערע נעמען עס ארויס דא אויך אז מען איז נישט גורס, ותלמידי שאני גוזר עליך גזירה ואתה מקיימה כתלמיד, אשרי הדור, רבן גמליאל האט אויסגעפירט, אשרי הדור שהגדולים נשמעים לקטנים, אז די גדולים הערן זיך צו צו די קטנים, ער האט אים געגעבען אזוי ווי א מחמאה, אז רבי יהושע איז א גדול, רבי יהושע איז טאקע געווען די אב בית דין, און ער הערט זיך צו צו די נשיא, אבער דאס איז א געוואלדיגע דור, אז די גדולים נשמעים לקטנים, קל וחומר אז די קטנים הערן זיך צו צו די גדולים. פרעגט די גמרא קל וחומר חיובא הוא, אז די קטנים דארפן דאך צוהערן צו די גדולים, ס'איז נישט קיין אשרי הדור. ענטפערט די גמרא אלא מתוך שהגדולים נשמעים לקטנים נושאים קטנים קל וחומר בעצמם, איז אשרי אזא סארט דור וואס אפילו די אב בית דין איז דאך מכניע פאר די נשיא, ווייל אזוי איז דער סדר אז די נשיא איז קובע, ווייל דאס וועט צוברענגען אז טאקע די קטנים וועלן זיך צוהערן צו די גדולים, עס זאל זיין טאקע א מושלמ'דיגע דור. הדרן עלך אם אינם מכירים, גייען מיר אריבער צו די קומענדיגע משנה די דריטע פרק, עס האט א שייכות מיט די פריערדיגע עניינים, נאכדעם וואס בית דין האט אנגענומען האבן זיי מקדש געווען דעם חודש, איז די משנה איז דן, מיר האבן שוין געהאט פריער אין די גמרא, וואס וועט זיין ראוהו בית דין וכל ישראל, אז בית דין האט געזען די לבנה, און גאנץ כלל ישראל האט געזען די לבנה, נחקרו העדים, מסקנת הגמרא איז אז ס'איז נאך א ציור, אדער מ'האט חוקר געווען די עדים, ולא הספיקו לומר מקודש, עד שחשיכה, און מ'האט נישט מצליח געווען ארויסצוזאגן מיט די מויל מקודש. איז די הלכה איז הרי זה מעובר ווייל ס'איז מעכב דעם זאגן מקודש, און מ'האט נישט געזאגט מקודש בייטאג ווערט עס א חודש מעובר. זאגט ווייטער די משנה ראוהו בית דין בלבד, נאך א אנדערע הלכה וואס טוט מען אויב ס'איז נישט דא קיין עדים צו מעיד זיין נאר בית דין אליין זיי האבן עס געזען, איז קענען זיי פסק'ענען אז זיי האבן געזען די לבנה, איז די משנה זאגט מען קען נישט אליין פסק'ענען, ס'איז עס פאדערט זיך א שלב פון קבלת עדות און נאר נאכדעם קען מען פסק'ענען, איז יעמדו שניים, צוויי זאלן זיך אויפשטעלן ויעידו בפניהם, זיי זאלן מעיד זיין בפני די אנדערע, און די רישא רעדט זיך באופן וואס ס'איז געווען מער מענטשן אין דעם בית דין, בלייבט דריי זאלן מקבל זיין די עדות, ס'הייסט ס'בלייבט דריי בתור בית דין, און ס'איז דא נאך צוויי, איז די צוויי שטעלן זיך אויף און זענען מעיד פאר די דריי, און שפעטער ויאמרו מקודש מקודש. וואס וועט זיין זאגט די משנה ראוהו שלושה והם בית דין, איז ס'נישט דא מער ס'איז נאר דא דריי און זיי אליין זענען די בית דין, מיינט די משנה צו זאגן אויב צוויי וועלן זיך אויפשטעלן וועט דאך נאר בלייבן איינער, און איינער קען נישט זיין קיין בית דין. ביי קידוש החודש איז נישט דא קיין מושג פון יחיד מומחה. איז וואס וועט מען דא טון? זאגט די משנה יעמדו השניים ויושיבו מחבריהם אצל היחיד, זאלן צוויי זיך אויפשטעלן, און זיי זאלן ברענגען סתם מענטשן, ווייל צו זיין א דיין קען מען ברענגען אפילו סתם א מענטש, מען זעצט אים אוועק ווערט דריי, יעצט די צוויי זענען מעיד פאר די דריי, און די בית דין ויאמרו מקודש, די בית דין זאגט מקודש מקודש. שאין היחיד נאמן על ידי עצמו, ווייל איינער קען נישט זאגן מקודש אליין, פארדעם מוז מען מושיב זיין אנדערע מחבריהם ס'זאל זיין דריי אלס א בית דין. זאגט די הייליגע גמרא, למה לי למיתני ראוהו בית דין וכל ישראל, וואס דארף שטיין אז גאנץ כלל ישראל האט עס געזען, לכאורה אז בית דין אליינס האט עס געזען, ליגט שוין די גאנצע חידוש. די זעלבע זאך וואלט מען געקענט שטיין ראוהו בית דין ולא הספיקו לומר מקודש, וואס לייגט די משנה צו אז גאנץ כלל ישראל האט עס געזען? ענטפערט די גמרא, איצטריך, סלקא דעתך אמינא, הואיל וראוהו בית דין וכל ישראל, איפרסמא לה, איז שוין נתפרסם געווארן אז היינט איז ראש חודש, איז ולא לאברוה, ווייל שפעטער וועט אויסקומען אז ס'איז מיחזי כשיקרא, ווייל אויב אלע ווייסן אז היינט איז ראש חודש איז א גרעסערע פראבלעם צו אפשטופן און מאכן ראש חודש מארגן, קא משמע לן, אויב מ'האט נישט געזאגט מקודש, קען מען נישט מאכן ראש חודש היינט, און אפילו אז אלע האבן שוין געזען די לבנה מוז מען ווארטן ביז מארגן. פרעגט ווייטער די גמרא וכיוון דתנא ליה ראוהו בית דין וכל ישראל נחקרו העדים למה לי, לכאורה וואס דארף מען דא בכלל מאכן אז מען נעמט עדים און מען איז זיי חוקר מיט אלעס, לכאורה אלע האבן עס געזען האט מען נישט געדארפט דורכגיין מאכן חקירה פון די עדים אפשר זאגן זיי שקר. ענטפערט די גמרא, הכי קאמר, ס'איז טאקע נאך א ציור, ס'איז נישט די זעלבע, אי נמי נחקרו העדים ולא הספיקו לומר מקודש עד שחשיכה הרי זה מעובר, ס'איז צוויי מעשות, ראוהו בית דין וכל ישראל און מ'האט נישט אנגעיאגט צו זאגן מקודש, אדער נישט אלע האבן עס געזען, מ'האט מטפל געווען די צוויי עדים ונחקרו און מ'האט נישט מצליח געווען, ס'איז צוויי עקסטערע ציורים, און ביי ביידע אופנים איז די הלכה אז די עדות העלפט נישט, הייסט מ'דארף זאגן מקודש, אויב מ'האט נישט געזאגט מקודש ווערט נישט נתקדש דעם חודש. פרעגט די גמרא, וכיוון דתנא עד שחשיכה הרי זה מעובר, למה לי למיתני חקירת העדים כלל? דאס הייסט, דער דין האבן מיר שוין געלערנט אין דעם ערשטן בבא, ס'איז די ערשטע צוויי אופנים, אז אויב מ'האט נישט אנגעיאגט צו זאגן מקודש, ווערט דאס נישט ראש חודש. מיט די לכאורה די זעלבע זאך איז אויב נחקרו העדים, ס'איז לכאורה די זעלבע הלכה, ס'פאדערט זיך נישט צוויי בבות אויף דעם, צוויי אופנים. זאגט די גמרא איצטריך. איך דארף האבן יא ביידע זאכן. ס'איז דא נאך א חידוש אין נחקרו העדים אליין. סלקא דעתך אמינא, דבחקירת העדים כתחילת דין, ומקודש מקודש כגמר דין, ולא קדשיה בליליא. דא ביי נחקרו העדים איז עס נישט סתם אז מ'האט אנגעהויבן מטפל זיין אין דעם נושא, טראכטן וואס מ'זאל טון, מיר ווייסן שוין וואס צו טון, נאר מ'האט שוין למעשה אנגענומען עדות אויף דעם, און אננעמען עדות הייסט שוין אז די משפט האט זיך אנגעהויבן. איז אין דיני ממונות איז דא א הלכה אז הגם אז ס'דארף זיין בייטאג, אבער אויב די תחילת דין איז געווען בייטאג איז גענוג, און די גמרא ברענגט די ראיה פון דארט מידי דהוה אדיני ממונות דתנן, דיני ממונות דארף זיין בייטאג, אבער אויב מ'האט אנגעהויבן בייטאג איז דנין ביום וגומרין בלילה, צוענדיגן קען מען ביינאכט, וואלט געווען א הוה אמינא, הכא נמי אויב ס'איז געווען נחקרו העדים בייטאג, איז אויך מקדשין בליליא, ווייל דו דארפסט נאר מאכן די גמר פון זאגן מקודש, די תחילה איז שוין געווען, נו, איז דעמאלטס לכאורה זאל עס האבן די זעלבע דין ווי דיני ממונות, קא משמע לן אז ניין. קידוש החודש האט נישט די זעלבע גדרים ווי דיני ממונות, און דא מוז מקודש די גמר דין דארף אויך זיין בייטאג. פארוואס? ואימא הכי נמי, ענטפערט די גמרא אמר קרא כי חוק לישראל הוא משפט לאלקי יעקב. דארטן רעדט מען וועגן קידוש החודש, מ'האט געזען אז ס'רעדט בכסה ליום חגנו, מ'רעדט וועגן די לבנה דארט, מ'רעדט וועגן מקדש זיין דעם חודש, און זאגן אונז אזוי, די תורה רופט אן חוק משפט. אימת הוי חוק, וואס מיינט חוק? בגמר הדין. חוק מיינט ווען מ'האט שוין קובע געווען אז ס'איז חודש. און וקא קרי ליה רחמנא משפט, די תורה גיט עס א נאמען פון משפט, וואס משפט בדרך כלל מיינט דעם אנהייב פון דעם דין. משפט בדרך כלל מיינט וואס די בעלי דינים רעדן איינער צו די צווייטע, מ'איז דן, מ'איז חוקר. יעצט די תורה זאגט כי חוק לישראל הוא משפט לאלקי יעקב מיינט דער חוק ביי קידוש החודש הייסט אויך משפט, דער גמר הדין הייסט אויך תחילת דין, לגבי וואס? אז דער גמר הדין דארף אויך זיין בייטאג, מה משפט ביום, אף הכא נמי ביום, דארף די גמר אויכעט זיין בייטאג. שוין, מ'וועט אפשטעלן דא.